Jadi dung salpu aka jami taudeng di ujung ni debata masih Abraham nina mabadok ibana jo Abraham disodoau nina dong ini nama buat ma anak munasa sadai haholongan ni roham si Isaki jala togio ni bana tu tano moria jala peleo ni bana di si bain pelian si tutungon tu sada dolok si paboaku tuho. Jadi dipasokok si Abraham mahehe manokot nai dipalanoi haludina jala dia raun dua halak na posona gap dohot si Isak anak nai jala ditahai soban manutungi pelean ni dungi poghat maibana lau tu dolok na didok ni debata tu ibana patul wagi hon manaili masih Abraham jadi ditatap madoroki dungi si Abraham matuakan aposon nai disoma hamu mangulon gap dohot haludei ale yang goau dohot dak danaki lau mahami tu sadui jala ia dung maktangiang hami mulak hami tu hamuon. Jadi dibuat si Abraham masuk bantu pelian si tutungoni dia pehon matu si Isak anak nai alai bana do maniop api dohot raut sada jadi kak Magdalan mana sida na duai dungi ni nasi Isak matu si Abraham amanai atihe aliamang ninna disodoau aliamaha ninna dungi ni nasi Isak ma nung adi sonapi do suban alai di dia do bigu pain pelian si tutungoni jadi nasi Abraham ma sai pidi tontini pata di ibadah sada bigu pain si tutungon alianaha jadi kak Magdalan mana sida na duai jadi dungsa nasi tu dolok nani dok ni debata tu ibana dia pauli si Abraham madisi sada langkatan cara disusun sobani ditali dohot si Isak anak nai cara dia peon iban tu kicang ni langkatani tu ada sobani dungi patoto si Abraham matangana mabuat gauti lau maniat anak nai dungi di jauh sugan ni Adonai maibana sian banu agijang ni nama cu Abraham disondoau nina jadi ni nasuguan ni ma undang lau tanganmu tu dak danagi jala unang bahin manang aha tu ibana ainung au boto di habia agiodo de bata jala dang diola ni ho anak munasa sadai magadopon au jadi mana lima si Abraham gabe dida ma bigu tunggal sada di pulina kais tak maridak kadupang ni hau met jadi lau masih Abraham dibuat ma bigu tunggali jala di pilion bain pilihan situ tungon sikat ni anak nai dongi di bain si Abraham magawang ni pamilya ni Adonai Yire Adonai manatap ala ni didok halak kasih rasa nuai didolok ni Adonai tatapon nah dongi di jauh suruh ni Adonai masih Abraham padua halihon sian banu agijang didok ma nungga pola hu warion diriku ni na Adonai ala di baik kosong ni jala dan diola ni ho anakmu nasa sadai sai pasu oku maho jala patogopoku si tutupi nopamu sobokon bintang akan di langit jala sobokon rihit akan di topi ni laut jala teanon di pinopamu sogot hutan ni akamu suna jala maktua sogot salo bangso ni tanah maghide pinopamu alai tangi hoko sowaraku dungi mula masih Abraham tu akan naposona jadi bohat mana sida asa tapak lau tu Berseba ay maringan di Berseba do si Abraham. Jadi dung sapu aga jami tau deng Roma bagi tamadok tu si Abraham idama nunga tu buat anak do si Milka di sinao anggim si us buha bajuna dohot si bus angginai dohot si Kemuel opuni halak ram do si Keset do si Haso do si Pedas ro di si Jidlap dohot si Betuel alayang go si Betuel tu mubuhon si Rebeka nawalu halakido itu buon si Milka di sinau ang kini si Abrahami dot hatoban na pinagjon manai na magwag si Ruma do tu buat anak si Teba gaham tahas dot maka